¿Estás buscando emprender un negocio con productos de consumo masivo como llaveros, pulseras, sellos institucionales o relieves 3D para ropa? Entonces somos tu mejor elección. Te invitamos a nuestro taller práctico en creación de productos con PVC flexible, donde aprenderás elaboración de moldes, diseño de productos flexibles, formulación de colores y manejo de temperaturas. No pierdas esta oportunidad y solicita más información. Somos Fábrica Rosa, soluciones industriales para tu negocio.